Уе хорз, республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ зонгӕ кӕны национ телеуынынады информацион службӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Стадион «Спартак»-ы дарддӕр цӕуы егъау рацарӕзт. Куыстыты цыд абон сбӕрӕг кодта республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константин. Фиппаинӕгтӕм разынд ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Туг раттын ӕмӕ афтӕмӕй адӕймагӕн баххуыс кӕнын. Тугдӕттыны республикон станцӕйы ацыд донорон акци. Бацархайдтой дзы фӕндзай стӕм ӕфсады службӕгӕнджытӕ. Спектакль фӕндуй зӕгъун, адӕймагӕн фиццагидӕр кадӕ удта цӕй туххӕй райгурдӕй а дуйнемӕ, гъӕуама уой зона. Аивадуарзджыты цинӕн Дыгурон театры равдыстой адӕмӕн уарзон уацмыс Бӕтӕйы фырттӕ. Куыд ацыд спектакль, уый тыххӕй нӕ равдысты. Иудзинады боны агъоммӕ Хицауады хӕдзары ацыд паддзахадон хӕрзиуджытӕ дӕттыны кадджын мадзал. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ хорзӕхгонд чи рцыд, уыдон иууылдӕр сты граждайнаг ӕмӕ профессионалон архайдыл иузӕрдион адӕм. Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ хӕлардзинады орден радтой Беслӕны сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды спортивон скъолайы тренер-ахуыргӕнӕг уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Дудайты Эльбрусӕн «За заслуги перед Отечеством» фыццаг къӕпхӕны ордены майданӕй. Хорзӕхгонд ӕрцыд Олимпаг резервы спортивон скъолайы тренер рог атлетикӕйы Хъороты Владимир. За заслуги перед Отечеством дыккаг къӕпхӕны ордены майдантӕй Беслӕны сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды спортивон скъолайы хистӕр тренер-ахуыргӕнӕг уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Ӕрчъегкаты Тотрадз ӕмӕ Горӕтгӕрон районы сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды фыццӕгӕм спортивон скъолайы тренер Джиоты Павел. Президенты номӕй бузныгады гӕххӕтт Сергей Меняйло радта Паралимпаг резервы спортивон скъола «Стимул»-ы директор Гаглойты Валерийӕн. За заслуги перед Отечеством дыккаг къӕпхӕны ордены майдан райста парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон ӕххӕстгӕнӕн комитеты разамонӕг Едзойты Марат. Президенты бузныгады гӕххӕтт радтой парти Иугонд Уӕрӕсейы разамонӕджы хӕдивӕг партион арӕзтады хайады хицау Ходы Аидӕйӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт дохтыры кадджын номӕй хорзӕхгонд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны Цӕгат Кавказы бирӕвӕрсыг медицинон центры хайады разамонӕг София Георгиади. Республикӕйы транспортон къабазы райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй Ирыстоны намысы майданӕй схорзӕхджын кодтой автоколонна 16 науӕдз иуы диспетчер-кассир Зӕнджиаты Валентинӕйы. Ирыстоны намысы майдан райста Рахизфарсы районы культурӕйы галуаны аивадон разамонӕг Туаты Риммӕ дӕр. Республикӕйы адӕмон нывгӕнӕджы кадджын ном та нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг Кокайты Валерий. Закъонӕвӕрынад, стӕй ӕнтыстджын политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайды тыххӕй республикӕйы кады гӕххӕттытӕй схорзӕхджын кодтой парламенты ӕвдӕм ӕмбырды депутаттӕ Елена Князева ӕмӕ Реуазты Ларисӕйы. Республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фарстатыл ӕрдзырдтой хицауады уӕнгтӕ. Ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Бӕрнон кусджытӕм расидт, цӕмӕй национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ парахат кӕнынмӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой. Уымӕй уӕлдай ма хӕстӕг рӕстӕг хъуамӕ бацӕттӕ кӕной социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ фидӕны дыууӕ азы программӕтӕм бахӕссыны сӕрмагонд информаци. Се ргом аздӕхтой спорты къабазмӕ дӕр. Профилон министр Кучиты Сослан фӕнысан кодта, Сергей Меняйлойы бардзырдмӕ гӕсгӕ арӕзт кӕй ӕрцӕудзысты баскетбол, волейбол ӕмӕ сылгоймӕгты футболӕй скъолаты лигӕтӕ. Ныридӕгӕн районты цӕуынц турнирты муниципалон къӕпхӕнтӕ. Цӕттӕгонд цӕуы кӕронбӕттӕны хай. Ӕмбырды ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон рамбылдта грант Уӕрӕсейы фӕсивӕдон политикӕйы райрӕзты программӕтӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты. Уый тыххӕй фӕбӕрӕг кодта республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Асланбег. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ 105 милуан соммӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты фӕсивӕды галуаны бындурон цалцӕгӕн. Уыимӕ сфӕлдыстадон ахуырадон мадзӕлттӕн, алыхуызон форумтӕ ӕмӕ конференцитӕн. Нам необходимо завершить год качественно, выполнить все обязательства, которые мы взяли на себя. Также необходимо нам участвовать во всех программах 2023 и плановый период 2024-2025 годы по всем направлениям. Нам необходимо уже начинать контрактовать все те мероприятия, которые у нас предусмотрены на 2023 год. У нас очень много работы. Стадион «Спартак»-ы дарддӕр цӕуы егъау рацарӕзт. Ныридӕгӕн цӕттӕ у куыстыты 25%. Ноджы ма 20 та сӕххӕст кӕндзысты афӕдзы кӕронмӕ. Абон объект бабӕрӕг кодта республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константин. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Егъау рацарӕзты ӕппыныдзух цы кусӕнгӕрзты хъӕлӕба хъуысы, уый дзурӕг у, стадион «Спартак»-ы арӕзтад иу уысммӕ дӕр кӕй нӕ лӕууы. Зындгонд аренӕйыл ацы аз сӕххӕст 60 азы. Ам 95 азы Аланийӕйы уӕлахизтӕ айхъуыстысты ӕппӕт бӕстӕйыл. Нӕ командӕ сси Уӕрӕсейы чемпион. Стадион куыд ноггонд цӕуы, уымӕ ӕппыныдзух ис хъӕугӕ цӕстдард. Ныртӕккӕ уал стадион у 25% бӕрц цӕттӕ. Афӕдзы кӕронмӕ ма фӕуыдзысты куыстыты иу ахӕм хай. Объекты архайынц 130 адӕймаджы. Бирӕтӕ йӕ хъазӕн хуызы фӕхонынц цалдӕр дыдагъон адджинаг. Йӕ сӕрыл та куыд аивгӕнӕн дыргъ егъау экран. Ӕмӕ кӕд хъӕугӕ ӕрмӕджыты кӕцыдӕр хай фӕсарӕнтӕй балхӕнӕн нал ис, уӕддӕр куыстытӕ сӕххӕст кӕндзысты афойнадыл. Много позиций приходится заменять в силу того, что необходимо производить импортозамещение. И эта работа была начата заблаговременно для того, чтобы мы успели в срок, для того, чтобы не сорвать именно графики строительства. Футболон аренӕ у проектӕн сӕ ӕнтыстджындӕр хӕйттӕй иу. Пъланмӕ гӕсгӕ ам баивын хъӕуы алцыдӕр. Уыдзӕн дзы ӕрмӕст дыууӕ трибунӕйы ныгуылӕн ӕмӕ скӕсӕны. Фӕзындзӕн дзы кадджын уазджытӕн хицӕн бынӕттӕ, парахат агъуыстытӕ комментатортӕн ӕмӕ ахсджиаг фарстатыл ӕрныхас кӕнынӕн конференц-залтӕ. Строительство ведется круглогодично. Есть специальные методы, которые позволяют выполнять работы круглогодично. Если говорить о бетонировании, то есть методика прогрева бетона. Компании, которые выполняют строительно-монтажные работы, опытные, они знают, как этот процесс осуществляется. Насколько я знаю, они уже и прогревочные аппараты начинают подвозить. Ӕнцонвадат ӕмӕ нырыккон уавӕртӕ, уыимӕ уӕлдӕр ӕмвӕзады домӕнтӕ. Разӕй нырма уӕззау куыстытӕ. Кӕронбӕттӕны 2031 азы «Спартак» канд футболы аренӕ нӕ уыдзӕн, фӕлӕ егъау спортивон кластер. Уый тыххӕй проектмӕ бахастой алы лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр. Се хсӕн ма суанг уӕлӕмхасӕн трибунӕтӕ кӕй бахъӕудзысты, уый дӕр. Цӕгат ӕмӕ хуссарвӕрстӕ сараздзысты рӕстӕгмӕ, цӕмӕй дзы фылдӕр адӕмӕн ӕрбадӕн уа. Ног стадион у 15 000 бынатӕн арӕзт, ноджы ма 100 та йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕмӕн. Трибунӕтӕ ӕвӕрдыл та афтӕ бакуыстой, цӕмӕй алы адӕймагмӕ дӕр хъазт зына иттӕг хорз. Калоты Дзерассӕ, Дзгойты Алина, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Алагиры аргъуаны алфамбылай парк дарддӕр цалцӕггонд цӕуы. Проект рамбылдта чысыл горӕттӕ ӕмӕ историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм цӕрӕнбӕтты хӕрзвадат кӕныны ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст. 2002 азы йӕ бахастой грантисджыты хыгъдмӕ. Ныридӕгӕн кусджытӕ дурӕй къахвӕндӕгтӕ арӕзт фӕвӕййынц. Баззадис ма рухсдӕттӕн системӕ ӕмӕ бандӕттӕ сӕвӕрын. Сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ бацӕттӕ кӕнын. Объект эксплуатацийы ратдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Асфальтмӕ дзы цы плиткӕ уыди вӕрд, уыдон уже нал бӕззыдысты, уже ивинаг уыдысты. Ӕмӕ фарон ӕндӕр аз конкурс рамбылдтам. Ӕмӕ уыцы хцатӕй цалцӕг кӕнӕм нӕ парк, уыдзӕнис спортивный площадка дӕр, бандӕлттӕ уыдзӕн адӕмӕн, цӕмӕй улӕфӕн уа. Уыдзӕн дзы Wi-Fi. Цӕрӕнуӕттӕ ӕмӕ горӕты фӕлыстаивгӕнӕн национ проекты ӕххуысӕй Дзӕуджыхъӕуы сног кодтой цалдӕр фӕзуаты. Се хсӕн Жуковскийы номыл, Фонтанты фӕз ӕмӕ Металлургты галуаны парктӕ. Арӕзт цӕуынц спортивон ӕмӕ сывӕллӕтты хъазӕн фӕзтӕ дӕр. Улӕфӕн бынӕттӕм тезгъо кӕнынмӕ чи ӕрбацӕуы, уыдонимӕ аныхас кодтой ме мкусджытӕ. Ӕрӕджы дӕр ма Металлургты парчы атезгъо кӕнын кӕй бафӕндыдаид, ахӕм адӕймаг зын ссарӕн уыд. Ӕмӕ куыд, улӕфӕн бынат уыд заууат уавӕры. Ныр йӕ фӕлгонц цӕхгӕр фӕивта. Нал дзы бырондӕттӕ ис, нӕ пыхсытӕ. Сӕ бӕсты бандӕттӕ ӕмӕ рухсы цӕджындзтӕ. Парк цалцӕггонд цӕуы цӕрджыты фӕндонмӕ гӕсгӕ. Равзӕрстой йӕ горӕты фӕлгонц аразыны проекты фӕлгӕты. Я здесь рядом работаю, мы в обед выходили гулять, и здесь даже негде было присесть. А сейчас мы очень довольны, не только я одна, я от всех слышу, что очень довольны вот этим парком, хоть есть где прогуляться. Уӕдӕ Жуковскийы номыл парчы дӕр ногӕй тезгъогӕнджытӕ сарӕх сты. Адӕм ардӕм ӕрбацӕуынц суанг ӕгас бинонтӕй дӕр. Рацарӕзты проекты аргъ уыд 60 милуан сомы. Арӕзт у спортмӕ ӕмхиц фӕсивӕды фӕндтӕ хынцгӕйӕ. Хорошие тренажеры, можно позаниматься после пар, например. Очень весело, можно поразвлекаться с друзьями. Гыццыл дӕрддзӕф та чысыл сахарау ӕрбынат кодта сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз. Иутӕ херытыл хъазынц, иннӕтӕ сӕхи къуыбырӕй рауадзынц. Сабитӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Суанг ма сӕм хистӕртӕ дӕр схӕлӕг вӕййынц, зӕгъы Ольга Морозова. Ӕрвылбон йӕ хъӕбулы хъӕбулы ардӕм ӕрбакӕны. Конечно, очень изменилось, очень нравится. Я хожу сюда с внуками, вот с младшей внучкой сейчас гуляю. Очень красиво, очень, ну, правильно сделали для детей. Детям нравится, и мне нравится, я отдыхаю. Ног парктӕ, сквертӕ, егъау объектты рацарӕзт ӕмӕ уый ӕрмӕст горӕты астӕу нӕ. Дзӕуджыхъӕуы сӕ хуыз скалдтой 40 ӕхсӕнадон бынатӕй фылдӕр. Горӕты фӕлгонц аразыны проекты ӕххуысӕй сног кодтой фонтанты фӕз дӕр. Гуляем здесь каждый день. Стало ровно, по крайней мере, не надо переносить на руках эту коляску. Ровно едет, и мы тут постоянно гуляем. Нам очень тут нравится. Разӕй нырма бирӕ куыст ис. 2023 ӕртыккӕгӕм ӕмӕ 24-ӕм азты нывылгонд ӕрцӕудзӕн ноджы фылдӕр ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Хъуыддагӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ ныр фылдӕр снысан кӕндзысты. Цӕрджыты та хъӕуы базилинаг фӕзуӕтты ӕвзӕрстыты архайын. Мы все проводим свой семейный досуг на общественных территориях, и мы должны, конечно, знать, как наши территории благоустраиваются, какие территории благоустраиваются, в какие сроки они благоустраиваются. На платформе обратной связи все это видно, каждый может ознакомиться с территориями, с дизайн-проектами. И наше население реагирует положительно. Аив парктӕ, сквертӕ, хъазӕн фӕзтӕ, бирӕ азты дӕргъы ӕнӕркастӕй чи лӕууыд, уыцы фӕзуӕтты ныр цӕрӕнуӕтты ӕмӕ горӕты фӕлгонцы национ проект ног уддзӕф бауагъта. Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ республикӕйы районты программӕйы фӕлгӕты 2010 азӕй базылдысты 100 объектӕй фылдӕрмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Тугдӕттыны республикон станцӕйы ацыд донорон акци. Уый ӕппӕтуӕрӕсеон егъау проект «Мы вместе» фӕлгӕты. Бацархайдтой дзы фӕндзайстӕм ӕфсады службӕгӕнджытӕ, уыимӕ туг раттын кӕй фӕнды, уыдон се ппӕт дӕр. Акци бабӕрӕг кодтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Фӕндзайстӕм ӕфсӕддон хайы службӕгӕнджытӕн ӕнӕмӕнг у туг раттыны размӕ регистраци ӕмӕ терапевты ӕркаст ацӕуын. Ӕрвылбон дӕр республикӕйы донорты тугӕй дзӕбӕх кӕнынц дӕсгай адӕймӕгты. Ныридӕгӕн ахӕм ӕххуыс хъӕуы 30 рынчыны. Уый бӕллӕхы чи бахауд, уыдон. Уӕдӕ сын ӕфсӕддонты та фӕнды зӕрдиагӕй баххуыс кӕнын. Все понимают, что это требуется сейчас. Каждая капля крови, она очень сейчас ценна. Предложили, сказали, что добровольно, сразу же согласился, пошел, записался. Думаю и надеюсь, что и после армии, да и в течение армии еще будет возможность как-то помочь обществу. Я думаю, что если кто-то станет от этого счастливее, то и я буду счастлив по жизни. Республикӕйы тугдӕттыны станцӕйы донортӕн акцитӕ арӕх саразынц. Абон дӕр та ацыд радон мадзал егъау ӕппӕтуӕрӕсеон федералон акци «Мы вместе», зӕгъгӕ. Бацархайдтой дзы фӕндзӕм ӕстӕм ӕфсӕддон хайы службӕгӕнджытӕй 30 адӕймагӕй фылдӕр, сидтон салдӕттӕ ӕмӕ офицертӕ. Туг ма абон радтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ӕртӕ архайӕджы дӕр. Все ребята с большим удовольствием согласились участвовать в этой акции, потому что наряду с тем, что происходит у нас в стране, вы все это прекрасно знаете, все горят желанием помочь людям. Тугдӕттӕг донорты нымӕцӕй Цӕгат Ирыстон Цӕгат Кавказы федералон зылды ахсы фыццаг бынат, суанг ма сгуыхт донорты нымӕцӕй дӕр фыццӕгтӕ. Ардӕм туг раттынмӕ ӕрвылбон дӕр ӕрбацӕуынц 40 адӕймагмӕ хӕстӕг. Тема донорства, она очень так активно развивается в нашем регионе. Если вспомнить буквально лет 10 назад, конечно, такого потока людей не было. Сейчас донорство крови – это обыденное дело. Люди приходят семьями, сдают кровь, это как уже семейная благотворительность стала. То же самое направление в донорстве костного мозга. Дзырдӕн, магъзы стӕджы донорты акци ацыд нӕ регионы, уыдзӕн ма ноджыдӕр. Уым дӕр та бацархайдзысты фӕндзайӕстӕм ӕфсӕддон хайы минӕвӕрттӕ. 2500 адӕймагӕй ныридӕгӕн сбӕрӕг сты фидӕны цыппар доноры. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Зианхӕссӕг хӕмпӕлгӕрдӕджы аххосӕй Ӕрыдон ӕмӕ Рахизфарсы районты снысан кодтой сӕрмагонд карантин. Ссардтой амбрози дыууӕ хуызы. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды службӕйы Цӕгат Кавказы регионты хсӕн управленийы басгӕрсты рӕстӕг зайӕгой рабӕрӕг ӕхсӕз зӕххы хайыл. Сӕ иумӕйаг фӕзуат 850 гектары. Районты фитосанитарон карантины снысан кодтой дыууӕ къуыри размӕ. Домӕнтӕм гӕсгӕ амбрози хъуамӕ скуынӕг кӕной зӕххы хӕйтты хицӕуттӕ. Эксперттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй у цардхъомдӕр зайӕгойтӕй иу. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы рабӕрӕг карантины аст объекты. Ӕмӕ кӕм парахат кӕны 108. Стайртӕ ахӕм бынаты. С этой территории без карантинного сертификата или без фитосанитарного сертификата продукция не может вывозиться. То есть для того, чтобы вывести зерно с территории Республики Северная Осетия Алания в любой другой населенный пункт Российской Федерации или тем более за пределы Российской Федерации, продукция должна пройти обследование и должна быть проверена на наличие карантинных объектов. Дигорайы цӕрджытӕм пъӕлицӕйы хайад фӕхӕстӕгдӕр. Горӕты байгом пъӕлицӕйы ног пункт ӕрбынат кодта районы поликлиникӕйы бӕстыхайы. Дыгуры районы администраци йын цы агъуыст рахай кодта, уым кусынц хайады фондз пъӕлицӕйаджы. Алкӕй бӕрны дӕр хицӕн административон хайад. Раздӕр-иу Дигорайы цӕрджыты цӕуын хъуыд мидхъуыддӕгты министрады Дыгуры районы хайадмӕ. Уый зынвадат уыд, уӕлдайдӕр та ацӕргӕ адӕмӕн. Пъӕлицӕйы ног хайад ифтонггонд у домӕнтӕм гӕсгӕ. Байгом ӕй кодтой акци «Ваш участковый» фӕрцы. Бирӕ фӕсты Дигорайы мидӕг ахӕм бынат нӕ уыди участковый. Участковыйтӕ бадтысты райотделы мидӕг, адӕм сӕм уырдӕм цыдысты. Ныр адӕмӕн ӕнцондӕр уыдзӕни участковыйимӕ дӕр фембӕлын, сӕ хабӕрттӕ, сӕ хъуыстдзинад сӕм бахӕссын. Цыдӕриддӕр дзы ӕмбӕлы приказмӕ гӕсгӕ компьютерӕй, наглядной агитацийы, информационный стендӕй, алцӕмӕй дӕр хӕстгонд у, алцыдӕр дзы сӕвӕрдтам. Адӕмӕн сӕ бон у амӕй фӕстӕмӕ ардӕм цӕуынмӕ, сӕ фарстатӕ ардӕм хӕссынмӕ. Абон бӕстӕйы райдыдта ӕппӕтадӕмон рухстауӕн акци «Этнографион диктант». Ӕрвылаз дзы бацархайы мингай адӕм. Цӕгат Ирыстоны офлайн фӕзуат ӕрбынат кодта Национ музейы. Уым диктант ныффыстой 20 адӕймаджы. Йӕ этнографион зонындзинӕдтӕ онлайн хуызы сбӕрӕг кӕныны фадат ис алы адӕймагӕн дӕр. Иуварсӕй кӕсгӕйӕ хуымӕтӕг диктант, ӕрмӕст партӕты уӕлхъус скъоладзауты бӕсты бадынц хистӕр кары адӕм. Алкӕй дӕр сӕ фӕнды йӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнын. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны этнографион диктант цӕуы Национ музейы, рагон алайнаг культурӕйы экспонатты хсӕн ӕмӕ ирон кӕфтытӕм кӕсгӕйӕ. Ам ӕрбынат кодта этнографион диктанты иунӕг фӕзуат. Акцийы бацархайынмӕ ӕрбамбырд сты министрадты ӕмӕ национ ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ, культурӕйы кусджытӕ, сыхаг регионтӕй уазджытӕ. Ӕрбацӕуджытӕн раарфӕ кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Габеты Вадим. Знание и почитание тех моментов, которые этнографических, исторических корней, это все послужит тому, что наша страна, наша Родина, наша Осетия будет мощными шагами идти вперед, достигая те цели, которые перед нами поставлены. Фӕлварӕн ныффыссынӕн лӕвӕрд цӕуы 45 минуты. Диктанты ис ӕртын хӕслӕвӕрды. Уыдонӕй дӕс фарсты сты, фӕлварӕн цы субъекты цӕуы, уыцы регионимӕ баст. Цӕмӕй сын дзуапп радтай, уый тыххӕй хъӕуы стыр ахуырдзинад. Зӕгъӕм, зонын, цавӕр горӕты ис Уӕрӕсейы этнографион музей кӕнӕ Уӕрӕсейы цӕрджыты фыццаг ӕрфыст 1790 азы чи расидт. Иутӕ акцийы архайынц ӕрвылаз, иннӕтӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фыццаг хатт фӕлварынц. И страшно, с другой стороны, хочется понять, вот что-то я еще помню, там что-то знаю, может, что-то есть новые какие-то вещи. И я думаю, самое главное, вот то развитие или те знания, которые я за всю свою жизнь получила, а учусь я каждый день все равно, и я думаю, что для меня это будет большая польза. Наверное, я все не знаю, что там будет. Значит, я буду это узнавать. Акци ахӕсдзӕн стӕм ноябры онг, бацархайӕн дзы ис онлайн хуызы дӕр. Уый тыххӕй хъӕуы диктанты сӕрмагонд сайтмӕ бахизын ӕмӕ уым тесты фӕрстытӕн дзуӕппытӕ раттын. Сӕйраг нысан ӕппӕт адӕмыхӕттыты хсӕн иудзинад парахат кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Адӕмӕн уарзон уацмыс Бӕтӕйы фырттӕ Дыгурон театры сценӕйыл. Ацы драмӕ аивадон къорд адӕмы рӕгъмӕ фыццаг хатт нӕ рахаста, ӕмӕ уый театрдзауты фӕндонмӕ гӕсгӕ. Спектаклы режиссер Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Хадаты Альберт. Дыгурон театр бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Цымыдисаг ӕмӕ арфхъуыдыджын драмӕ. Спектакль Бӕтӕйы фырттӕ ӕвӕрд у историон цауты бындурыл. Автор дзы дзуры ӕнусон темӕтыл. Нӕ фыдӕлтӕ сӕ сӕрмӕ кӕй нӕ хастой ӕгады цард. Лӕгдзинад равдисынмӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ. Ӕгады бӕсты та мӕлӕт. Уымӕн Алыккаты Бӕтӕйы фыртты хъысмӕт куыд хуыздӕр ӕвдисӕн у, уацмыс алы ирон адӕймаджы зӕрдӕйы дӕр бынат ссары. Бӕтӕйы фуртти уаджимес ӕнусон фарстатӕбӕл дзоруй, ӕма ечи ӕнусон фарстатӕ абони дӕр кӕд ӕма рӕстӕг Нуртӕккӕ ӕндӕр хузи ӕма рӕстӕги, ечи рӕстӕги ӕййивддзийнӕдтӕ ӕрцудӕй, уӕддӕр ечи ӕносон фарстатӕ ка ӕй, етӕ ачи бон дӕр ахсгиаг ӕнцӕ. Ӕма хе уомӕ гӕсгӕ ба адӕни зӕрдӕмӕ дӕр цӕунцӕ. Уӕдта ма актер гъаст ка ӕй, е дӕр хъӕбӕр бӕрзонд ӕй ӕма уотӕ ӕууӕндун кӕнунцӕ, ечи чи вдесунцӕ, е уобӕл. Мамсыраты Дӕбейы уацмысмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль Паддзахадон дыгурон драмон театр йӕ аивадуарзджытӕн фыццаг хатт нӕ равдыста. Йӕ режиссер Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Хадаты Альберт. Ӕртӕ азы размӕ йӕ федтой Мӕскуыйы театрдзаутӕ дӕр. Дарддӕр пандемийӕ райдыдта, ныр спектакль ӕвдисынц дыууын ӕвдӕм театралон сезоны фӕлгӕты. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ спектакльмӕ уал азмӕ ивддзинӕдтӕ хаст не рцыд, бахъахъхъӕдтой йын йӕ мидис, куыд хуыздӕр бакуыстой фӕлгонцтӕ раргом кӕныныл. Ӕрмӕст дзы ныр фӕлтӕрджын актертимӕ иумӕ архайынц театры ӕрыгон фӕлтӕр. Архайгутӕ ба си берӕ ес. Ма нӕмӕ нур нӕуӕг фӕсевӕд дӕр фӕззиндтӕй, ма си цалдӕр адӕймаги нӕуӕг фӕсевӕди бакодтан. Ечи спектакли фӕндуй зӕгъун, адӕймагӕн фиццагидӕр кадӕ удта цӕй туххӕй райгурдӕй а дуйнемӕ, гъӕуама уой зона. Ма нин кӕд е бантӕса, кӕд е сӕбӕл рагъуди кӕнонцӕ, уӕд ӕвӕдзи нӕ фӕндӕ исӕнхӕст. Дыгурон театры аивадуарзджытӕй къахбавӕрӕн дӕр нӕ уыд. Спектаклы адӕм бирӕ цардуагон фарстатӕн ссардтой дзуӕппытӕ. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ театры тых ӕгӕрон у. Гӕззаты Зӕринӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзизӕр.